A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo sienx hnamv nyei mienh muoz-doic oc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh. Sienx gorngv Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo mouz laanh mienh maaih Ziouv nyei baengh orn yaac yiem longx nyei oc. Naaiv caamx mbuo hiuv duqv gorngv maaih baengc camv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se ziux goux jienv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jiex daaih hoqc taux da'yietv Ko^lin^to 12 zaang. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz mbuo duqv gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong se hnangv haaix? Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Singx Lingh dorh mienh sienx Yesu fai nyiemc Yesu zoux Ziouv bun mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong da'yietv. Yiem da'yietv Ko^lin^to 12 zaang oc, jiex daaih da'yietv mingh taux 11 yiemc dongh mbuo duqv gorngv taux. Yie oix panh pei ndaangc ih hnoi mbuo aengx oix bieqc mingh gauh ndo deix gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong da'nyeic nor, mbuo hnangv nor Singx Lingh dingc fai Singx Lingh ceix zingh nyeic bun sienx ninh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc Singx Lingh nyei gong. Liuz da'faam mbuo buatc Singx Lingh bun dauh dauh hnangv nor, dongh sienx ninh nyei mienh maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic. Yietc dauh maaih yietc nyungc weic fu-sux Tin-Hungh, fai dauh baav Tin-Hungh bun gauh camv yietc nyungc se weic fu-sux Tin-Hungh fai weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc gauh muonc deix taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo hnamv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic nor, maaih camv norm dorngx dongh duqv gorngv taux. Hitv daaih yie oix doqc liuz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Liuz naaiv mbuo mangc bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic maaih haaix nyungc eix leiz, liuz maaih haaix nyungc, liuz longc Singx Lingh nyei zingh nyeic weic haaix nyungc, weic haaix diuc Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei zingh nyeic sienx ninh nyei mienh. Naaiv se benx dongh longc jienv haic bun taux jiu-baang fai bun taux mbuo yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh oc. Ndaangc mbuo oix doqc Ging-Sou bun mbuo ndau wuov lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv gapv zunv nyei weic hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo tov meih Singx Lingh ganh korv-lienh yaac dorh jauv lengc jeiv dorh yie dongh taan naaiv yiemc Ging-Sou nyei mienh, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, yaac za'gengh haih ndau wuov taan cuotv daaih benx Ging-Sou nyei waac, bun mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, weic haih longc horpc yaac haih zoux horpc. Ziouv aac, weic zuqc naaiv se benx Ziouv ganh dingc daaih bun dauh dauh mienh dongh sienx meih nyei mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yaac njaaux dorh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Gunv jienv yie nyei nzuih haih taan cuotv benx Ziouv nyei waac, yaac haih hungh hec nyei bieqc hnyouv, yaac haih hungh hec nyei bun mienh muoz-doic haih dorh daaih longc, ceix Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei, bun yie mbuo mengh baeqc gorngv naaiv se Ziouv nyei Singx Lingh hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor ceix Ziouv nyei jiu-baang weic ei Singx Lingh nyei zingh nyeic bun daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac dorh ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix jiez gorn yiem da'yietv Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'cietv yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Yie oix doqc camv norm dorngx deix dongh gorngv taux ndau wuov maaih Singx Lingh nyei jauv fai Singx Lingh nyei zingh nyeic oc. Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'cietv mingh taux 11 ndaangc oc. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv weic tengx zuangx mienh duqv longx. Singx Lingh bun dauh mienh haih gorngv cong-mengh nyei waac, aengx bun dauh haih gorngv guaix qauv nyei waac, yaac dongh nduqc dauh Singx Lingh bun. Dongh naaiv dauh Singx Lingh yaac bun dauh maaih sienx fim, yaac aengx bun ganh dauh maaih banh zeic zorc baengc, aengx bun dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, aengx bun dauh haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac bun dauh haih samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Singx Lingh aengx bun dauh haih gorngv ganh nyungc waac, aengx bun dauh haih faan wuov deix waac. 11 yiemc. Naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Mienh muoz-doic, naaiv se Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'cietv mingh taux 11 yiemc gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz aengx mbuo aengx nzuonx mangc diqv dien ndaangc oc. Aengx mangc taux wuov Lomaa Sou 12 zaang da'luoqc mingh taux da'betv yaac gorngv taux zingh nyeic. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic, mv baac ganh mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Ganh mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei mbuo nyei sienx fim douc nyei waac. Mbuo duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux. Duqv zingh nyeic kuinx mienh, oix zuqc kuinx aqv. Haaix dauh duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx. Haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang, oix zuqc longc hnyouv zoux. Haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh, oix zuqc a'hneiv zoux. Naaiv se Lomaa Sou 12 zaang da'luoqc mingh taux da'betv gorngv taux zingh nyeic. Naaiv yaac gorngv mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic liuz aqv, gunv longc naaic fu-sux Tin-Hungh aqv oc. Aengx maaih norm dorngx yiem Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 28 yiemc mingh taux 31. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong, da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, aengx maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh, maaih deix maaih banh zeic gunv sic, yaac maaih deix haih gorngv ganh nyungc waac. Naaiv yaac gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz aengx maaih yiem E^fe^so da'feix zaang 11 yiemc. E^fe^so da'feix zaang 11 yiemc gorngv, Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Naaiv se gorngv taux zingh nyeic. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Aengx maaih norm dorngx mbuox mbuo taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Da'yietv Bide da'feix zaang oc. Yie oix doqc Ging-Sou ndaangc liuz, hitv dangh mbuo lomh nzoih manc gorngv muonc porv mengh taux naaiv deix jauv, gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Da'yietv Bide da'feix zaang da'ziepc mingh taux 11. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mbuo buatc maaih ziex norm dorngx gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Yiem naaiv deix i ziex yiemc mbuo buatc taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Ih hnoi mbuo oix gorngv buo norm dorngx dongh longc jienv se oix gorngv taux ninh eix leiz. Da'yietv dongh mbuo oix mangc se Singx Lingh nyei zingh nyeic nyei eix leiz, fai zingh nyeic maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv mbuo mangc naaiv joux waac oc, Singx Lingh nyei zingh nyeic fai gorngv taux zingh nyeic naaiv, loz-hnoi benx Janx-Gikc nyei waac. Ninh nyei eix leiz se dongh hnangv naaiv, gorngv taux Ziouv nyei en, dongh haaix nor tengx mbuo haih zoux yietc nyungc fai haaix nyungc yaac baac, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic liuz bun mbuo haih zoux, naaic se Ziouv nyei en. Benx Ziouv ganh bun daaih bun mbuo haih zoux haaix nyungc haaix nyungc ei jienv zingh nyeic dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Mv zeiz mbuo ganh maaih banh zeic zoux cuotv. Naaiv se nyei domh eix leiz gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Weic naaiv Singx Lingh nyei zingh nyeic se maiv hnangv Singx Lingh nyei biouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc taux yiem Ging-Sou mbuo buatc taux maaih i nyungc Singx Lingh, se Singx Lingh zoux nyei ndau wuov nyei zingh nyeic dongh bun mbuo aengx caux Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei zingh nyeic se yiem Tin-Hungh bun daaih, mbuo mouz laanh mienh Tin-Hungh bun mbuo daaih zeiz nyei aqv. Weic fu-sux Tin-Hungh fai weic ceix jiu-baang, weic tengx zuangx mienh haih hlo faaux nitv fatv Tin-Hungh, haih jorm hnyouv faaux. Naaiv se Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mv baac se gorngv mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei biouv, mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei oc. Singx Lingh nyei biouv yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 22 mingh taux 23 gorngv, maaih nduoh nyungc Singx Lingh nyei biouv. Se gorngv mbuo hnamv taux biouv nyei se haih zuqc longc ziangh hoc zuangx hnangv mbuo zuangx ndiangx oc. Mbuo oix zuangx mov mong biouv fai mbuo oix zuangx ndo wuov ndiangx-guaa oc, mbuo zuangx njiec mingh longc ziangh hoc, ninh se daaih hlo cuotv daaih benx biouv. Fih hnangv nyei mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv bun cing se gorngv Singx Lingh nyei biouv naaic se mbuo duqv Singx Lingh, mbuo sienx kaux Yesu liuz, Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, yiem yie nyei maengc. Lauh mingh lauh daaih mbuo hnamv Tin-Hungh fai gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac zoux nor, Singx Lingh nyei biouv manc-manc hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Singx Lingh nyei biouv se maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv nor, njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Naaiv se Singx Lingh nyei biouv. Zoux longx nyei sic, maaih suonc hnyouv fai hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Mv deix naaiv se Singx Lingh nyei biouv. Bun cing Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei maengc liuz, manc-manc goiv yienc tiuv mbuo nyei aapv eix, tiuv mbuo ganh baamh mienh nyei ndo wuov, ei ganh nyei hnyouv zoux nyei jauv benx Singx Lingh nyei biouv. Naaic se longc ziangh hoc fai longc qangx ndaauv nyei bun wuov dauh nyei maengc goiv yienc. Naaiv se Singx Lingh nyei biouv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, se maiv zeiz Singx Lingh nyei biouv. Naaic se dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh zingh nyeic se yiem Tin-Hungh bun daaih. Meih sienx kaux Yesu nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh duqv Singx Lingh nyei biouv. Maiv zeiz oix zuqc longc ziangh hoc bun Singx Lingh lauh nyei cingx daaih duqv, weic zuqc Singx Lingh ganh ceix bun mbuo. Weic naaiv zingh nyeic dongh mbuo gorngv taux naaiv nyei Singx Lingh nyei zingh nyeic se dongh benx yiem Singx Lingh daaih. Mv baac mv zeiz gorngv taux zingh nyeic dongh mbuo maaih. Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih zingh nyeic oc. Zingh nyeic zoux wuov zoux naaiv longx haic nyei zingh nyeic. Mv baac naaic deix zingh nyeic se gorngv maiv duqv longc daaih ceix jiu-baang, maiv duqv longc daaih weic Tin-Hungh nyei gong nor, benx zingh nyeic dongh hnangv nor, Tin-Hungh maiv duqv gorngv taux. Weic naaiv Ging-Sou gorngv taux nyei se Singx Lingh nyei zingh nyeic dongh Singx Lingh bun daaih yiem naaiv hitv dangh mbuo oix lomh nzoih mangc maaih nduoh nyungc. Liuz naaic deix zingh nyeic se weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv se mouz deic dongh Tin-Hungh oix longc fai bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Singx Lingh nyei zingh nyeic maaih nduoh nyungc. Yiem naaiv mbuo buatc yiem da'betv yiemc jiez gorn mingh zeiz hnangv da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc gorngv, da'yietv mbuo oix mangc gorngv, gorngv cong-mengh nyei waac. Naaiv se Singx Lingh nyei zingh nyeic. Gorngv cong-mengh nyei waac se hnangv nor, maaih cong-mengh taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, hiuv duqv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv se haaix dauh dongh Tin-Hungh bun ninh maaih gorngv cong-mengh nyei waac, ninh haih maaih sienx fim, maaih cong-mengh taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic gorngv guaix qauv nyei waac, se haih dorh zien leiz fai Ging-Sou nyei waac, dongh benx zien leiz naaic daaih longc yiem Giduc mienh nyei maengc. Naaic se maaih zingh nyeic gorngv guaix qauv nyei waac. Da'faam nyei Singx Lingh nyei zingh nyeic se hnangv nor maaih sienx fim. Naaiv nyungc zingh nyeic se hnangv nor benx yietc dauh dongh bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv pou-tong mienh. Weic zuqc ninh buatc haaix jangx ninh nyei sienx fim buatc haaix jangx maaih gauh camv haih bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv pou-tong mienh. Pou-tong mienh buatc mv nangc haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac naaiv dauh dongh ninh maaih sienx fim fai maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic gorngv taux sienx fim nyei jauv nor, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh camv haic. Da'feix se hnangv nor zorc baengc. Zorc baengc se haaix nyungc? Mbuo hiuv nyei orqc, se tengx mienh butv baengc haih longx. Mbuo buatc dauh baav dongh Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic zorc baengc, ninh mbuo daux gaux weic baengc mienh, baengc mienh ziouc longx. Naaiv se Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz da'hmz zoux mbuoqc horngh nyei sic. Zoux mbuoqc horngh nyei sic mbuo buatc taux haih zunc mienv, haih zoux pou-tong mienh zoux maiv duqv nyei jauv, ninh haih zoux. Naaiv se mbuoqc horngh nyei sic, dongh yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo janx zuqc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, hatc nziaaux hatc wuom-laangc dingh, naaic se mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv se gorngv haaix dauh maaih zingh nyeic zoux mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv Tin-Hungh oix longc, wuov dauh haih zoux naaic deix duqv. Liuz Singx Lingh nyei zingh nyeic yiem da'luoqc nyungc se douc Tin-Hungh nyei waac. Douc Tin-Hungh nyei waac se gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv loz-hnoi loz-ngaengc waac nyei douc waac mienh douh Tin-Hungh nyei waac, maaih qaqv maaih hatc maaz gorngv Tin-Hungh nyei waac, weic bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz Singx Lingh nyei zingh nyeic da'cietv nyungc hnangv nor, samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih fai haaix nyungc yiem mienv daaih. Naaiv nyungc zingh nyeic yaac fih hnangv nyei. Haaix dauh dongh Tin-Hungh bun naaiv nyungc zingh nyeic, wuov laanh mienh ninh haih samx duqv cuotv gorngv haaix dauh fin-saeng fai haaix dauh njaaux nyei jauv se hnangv haaix. Ninh njaaux nyei jauv naaic ninh yiem Tin-Hungh fai yiem mienv daaih, yiem Saadaan daaih. Haih samx duqv fin-saeng njaaux nyei jauv, haih samx duqv cuotv ninh muangx haiz nyei zien leiz gorngv naaic yiem Tin-Hungh daaih fai yiem Saadaan, yiem mienv daaih nduov mienh. Da'betv nyungc, Singx Lingh nyei zingh nyeic se gorngv taux ganh nyungc waac. Mienh muoz-doic, gorngv taux gorngv ganh nyungc waac naaiv, maaih mienh bieqc hnyouv dorngc camv nyei liuz nor, ih jaax hnoi maaih mienh longc cingx daaih zoux bun hnangv nor. Ndau wuov longc dorngc se hnangv jangx dorh naaiv deix jauv daaih beiv bun nqoi jiu-baang mienh. Haaix dauh haih gorngv ganh nyungc waac bun cing wuov dauh maaih sienx fim gauh camv ganh dauh. Haaix dauh maiv haih gorngv ganh nyungc waac bun cing wuov dauh caux hnangv nor, caux maiv gaengh bieqc hnyouv fai maiv maaih Singx Lingh. Se gorngv mbuo dorh naaiv deix jauv daaih funx, daaih ndorqc, daaih mbaih fai daaih beiv jiu-baang mienh nor, zoux bun jiu-baang lunc, yaac maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, zeiz nyei fai? Gorngv ganh nyungc waac yaac se benx yietc nyungc zingh nyeic hnangv ganh nyungc zingh nyeic. Maiv maaih jaax-zinh gauh jaaix ganh nyungc zingh nyeic. Fih hnangv fih ndongc mv baac gorngv ganh nyungc waac se gorngv taux haaix nyungc waac dongh mbuo yiem naaiv baamh gen mienh gorngv, mbuo maiv haih, mbuo mv duqv hoqc jiex. Mv baac se gorngv Tin-Hungh longc meih zunh kuv fienx weic wuov fingx mienh wuov deix mienh nor, Tin-Hungh bun meih haih gorngv wuov deix nyei waac. Naaiv se gorngv taux ganh nyungc waac. Mv baac yiem gorngv ganh nyungc waac nor, yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih aengx mienh gorngv fin-mienh nyei waac. Mv baac fin-mienh nyei waac mbuo mienh maiv hiuv, maiv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh bieqc hnyouv. Mv baac cingx daaih weic naaiv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang ninh mbuo longc gorngv ganh nyungc waac nzunc baav, maiv zeiz weic ceix jiu-baang, longc daaih weic beiv, weic ceng ganh, cingx daaih zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang maiv haih dongh diuc hnyouv. Weic naaiv Baulo cingx daaih jiez gorn gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic zueih yietv zueih nyeic oix zuqc hnangv haaix nor longc yiem jiu-baang. Liuz, oix zuqc gorngv, oix zuqc maaih mienh faan, oix zuqc maaih yietv maaih nyeic. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic, oix zuqc sekv fai oix zuqc dingh njiec, cingx daaih haih ceix duqv ganh dauh, weic zuqc mouz deic se weic ceix jiu-baang, maiv zeiz weic bun mbuo ceng ganh, gorngv ganh maaih zingh nyeic haaix nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo yietc zungv. Setv mueiz nyei nqa'haav laai nyei zingh nyeic se haih faan wuov deix waac. Mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv haih gorngv ganh nyungc waac oix zuqc maaih faan. Faan bun mienh haih bieqc hnyouv, bun jiu-baang haih mengh baeqc gorngv wuov deix waac nyei eix leiz se hnangv haaix, weic bun jiu-baang haih hlo faaux yiem sienx fim. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix fai Tin-Hungh nyei mouz deic. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix yietc zungv zingh nyeic hnangv mbuo jiex daaih nor leiz-baaix hmz mbuo gorngv taux yiem 11 yiemc gorngv, naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, yietc zungv se yiem Singx Lingh daaih. Ei Singx Lingh ganh dingc, Singx Lingh ganh buatc horpc meih, horpc zuqc duqv haaix nyungc zingh nyeic, Singx Lingh bun meih maaih wuov nyungc zingh nyeic. Weic haaix diuc? Weic meih longc Singx Lingh bun wuov nyungc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, fai fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv yiem jiu-baang fai cuotv mingh zunh kuv fienx fai mingh haaix fai zoux gong yiem haaix, mv baac se gorngv longc naaiv deix zingh nyeic nor haih fu-sux Tin-Hungh aqv. Singx Lingh buatc meih horpc zuqc maaih cong-mengh gorngv waac, Tin-Hungh bun meih maaih nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh buatc meih qiemx zuqc sienx fim, Tin-Hungh bun meih maaih sienx fim, fai haih zorc baengc. Naaiv se Singx Lingh ganh dingc daaih, mv zeiz mbuo haih ginv duqv, mienh muoz-doic. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maaih mienh bieqc hnyouv dorngc camv nyei taux naaiv norm dorngx gorngv, O, hnangv naaic nyei zingh nyeic dongh Singx Lingh bun naaic haaix jangx mv nangc yaauc beiv caux ganh dauh nor, o, oix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic yie oix tov Tin-Hungh bun yie maaih zingh nyeic zoux mbuoqc horngh nyei sic. Fai Tin-Hungh aac, yie oix duqv gorngv ganh nyungc waac, yie tov Tin-Hungh bun yie hoqc gorngv ganh nyungc waac. Hnangv maaih mienh ih jaax hnoi njaaux jaav nyei jiu-baang fai jaav nyei njaaux gorngv taux ganh nyungc waac, gorngv oix zuqc hoqc, hoqc liuz ziouc haih. Hnangv naaic maiv haih benx zingh nyeic. Hnangv naaic se mv zeiz Tin-Hungh nyei en dongh Tin-Hungh ganh bun aqv. weic zuqc meih oix zuqc longc meih nyei qaqv, oix zuqc bangc meih ganh nyei cong-mengh hoqc naaiv deix waac. Naaiv se dorngc, naaiv se jaav nyei zien leiz. Naaiv se maiv horpc, mienh muoz-doic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie fai mbuo Iu-Mienh jiu-baang oix zuqc bieqc hnyouv horpc taux naaiv deix jauv. Maiv dungx gorngv mbuo hnamv mbuo haih hoqc ganh nyungc waac. Ganh nyungc waac naaiv se maaih, mbuo mv zeiz gorngv maiv maaih. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv nor mbuo sienx, dauh baav yaac za'gengh maaih gorngv ganh nyungc waac oc. Dauh baav weic zuqc Tin-Hungh bun ziouc duqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh bun meih, meih ziouc haih gorngv ganh nyungc waac nyei. Se gorngv Tin-Hungh bun yie, yie yaac haih gorngv ganh nyungc waac. Weic haaix diuc? Se gorngv yie qiemx zuqc gorngv ganh nyungc waac, Tin-Hungh yaac bun yie. Weic naaiv Tin-Hungh ganh jiez gorn mouz deic se Tin-Hungh bun weic longc ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei gong se haaix nyungc? Meih nyei gong, yie nyei gong, mbuo nyei gong se mbuo oix zuqc lorz taux buatc gorngv Singx Lingh bun nyei zingh nyeic se haaix nyungc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv taux dongh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc, liuz longc naaic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se mbuo nyei gong. Jiu-baang bieiv fai zoux jiu-baang nyei mienh, zoux fin-saeng dorh mienh nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv fai samx mangc gaax jiu-baang mienh muoz, haaix dauh maaih haaix nyungc zingh nyeic dongh Singx Lingh bun ninh mbuo daaih, liuz mbuo hnangv haaix nor tengx orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv qangx fu-sux Tin-Hungh, ei ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic. Naaiv se lomh nzoih ceix jiu-baang, lomh nzoih laanh ceix laanh, tengx jiu-baang henv faaux, ceix jiu-baang henv faaux, ceix Giduc mienh nyei maengc hlo faaux, hlo faaux henv faaux. Giduc mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ziouc maaih Singx Lingh nyei biouv, zeiz nyei fai? Singx Lingh nyei biouv ziouc cuotv daaih yiem yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo duqv ceix faaux, ninh mbuo nyei maengc goiv yienc tiuv. Naaiv se mouz deix weic longc zingh nyeic fai Singx Lingh nyei zingh nyeic, se weic ceix laanh nyei maengc, ceix jiu-baang, liuz bun jiu-baang nyei maengc mienh goiv yienc tiuv daaih maaih Singx Lingh nyei biouv weic biux mengh cuotv bun ganh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo saaix longc ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic gauh camv jiex. Ninh mbuo dengv jienv gorngv taux nyei se gorngv ganh nyungc waac, liuz cingx daaih zoux bun jiu-baang maaih la'nyauv. Haih gorngv nyei mienh mangc piex dongh maiv haih gorngv nyei mienh. Funx gorngv maiv haih gorngv nyei mienh aeqv, maiv maaih sienx fim fai maiv maaih Singx Lingh. Haih gorngv wuov deix ziouc bouh ganh gauh hlo, gauh hlang ganh dauh. Weic naaiv cingx daaih bun jiu-baang maaih la'nyauv. Mienh muoz-doic aac, meih nyei jiu-baang ni, fai meih yiem njiec nyei dorngx ni, maaih naaiv deix jauv nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Gorngv ganh nyungc waac ei Ging-Sou nor, se gorngv benx Tin-Hungh bun daaih, mbuo duqv nyei, maaih nyei oc. Mv baac oix zuqc hnangv haaix nor longc? Se gorngv mbuo mangc jienv mingh yiem Ko^lin^to 14 zaang nor, mbuo oix gorngv gauh muonc deix taux naaic oc. Gorngv taux longc zingh nyeic hnangv haaix, maaih yietv maaih nyeic longc. Mv baac ih hnoi nor mbuo oix zuqc zunv nyei se dongh naaiv. Singx Lingh nyei zingh nyeic nyei eix leiz se Ziouv nyei en dongh bun meih bun yie fai bun mbuo weic longc naaiv deix zingh nyeic weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. Liuz ih hnoi mbuo mangc nyei yiem da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'betv yiemc mingh taux 11 se gorngv taux nduoh nyungc zingh nyeic. Aengx maaih ganh norm dorngx dongh gorngv taux zingh nyeic. Aengx gauh camv naaic se goux jiu-baang fai ni zoux gong-zoh zoux fin-saeng naaic deix. Mv baac nzutv zunv naaic deix zingh nyeic se hnangv nor weic ceix jiu-baang. Weic naaiv setv mueiz mbuo oix gorngv taux longc zingh nyeic se weic fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang fai Giduc nyei sin. Lomaa Sou 12 zaang da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, Baulo ganh yaac gorngv yiem naaic gorngv, dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic. Mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc yaac hiuv zien gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei zingh nyeic. Weic naaiv maiv gunv meih fu'jueiv hlo faix domh mienh, se gorngv meih sienx kaux Yesu, Tin-Hungh bun meih maaih zingh nyeic, mv baac meih nyei gong se oix zuqc samx mangc, lorz mangc fai hoqc hiuv, duqv qangx hoqc mangc gaax haaix nyungc benx mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo hoqc hiuv taux gorngv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic liuz fu-sux Tin-Hungh weic ceix haaix nor jiu-baang. Bide ganh yaac fih hnangv nyei gorngv, yiem da'yietv Bide da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv nor, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Baulo caux Bide lomh nzoih gorngv fih hnangv nyei gorngv, Singx Lingh nyei zingh nyeic se bun njiec dauh dauh. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai meih maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic? Maiv gunv meih maiv gaengh hiuv haaix nyungc se Singx Lingh nyei zingh nyeic yiem meih nyei maengc, benx meih nyei gong dongh meih zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh biux mengh bun meih hiuv. Tov Tin-Hungh biux mengh bun meih mengh baeqc haaix nyungc se Singx Lingh nyei zingh nyeic bun taux meih. Da'yietv Bide 4 zaang 10 gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, duqv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Maiv zeiz weic ganh, weic zuangx mienh. Weic naaiv maiv gunv Bide fai maiv gunv Baulo, Tin-Hungh nyei gong-zoh, Tin-Hungh nyei sai-gorx, mbuox mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo hiuv dingc gorngv mbuo dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, ei Tin-Hungh nyei en, ei Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic aac. Maiv zeiz ei meih oix duqv, maiv zeiz meih maaih leiz haih ginv duqv gorngv oix longc haaix nyungc zingh nyeic. Mv zeiz hnangv naaic, mv baac meih sienx Yesu nor, meih Ziouv Yesu bun meih maaih zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic se weic longc fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, yie oix zuqc zunv yiem ih hnoi se Singx Lingh nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih yiem Tin-Hungh ganh, benx Tin-Hungh nyei en bun njiec mbuo nyei maengc, benx nduoh nyungc zingh nyeic fai gauh camv naaiv nduoh nyungc, mv baac benx Tin-Hungh bun daaih se weic longc ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic fu-sux Tin-Hungh, weic ceix Giduc nyei sin. Weic naaiv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo longc zingh nyeic oix zuqc longc daaih ceix jiu-baang. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maiv longc zueih yietv zueih nyeic nyei longc zingh nyeic, cingx daaih ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc maaih la'nyauv. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic ei jienv Ging-Sou njaaux dorh nor, haih ceix jiu-baang, haih ceix ganh dauh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo longc ei mbuo ganh nyei hnyouv longc fai weic ceng-hlo zoux maux nor, mienh muoz-doic, mbuo longc zingh nyeic se hoic ganh dauh, hoic jiu-baang hnangv, maiv zeiz ceix jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic weic laanh ceix laanh oc. Weic naaiv se gorngv ih hnoi mbuo maiv hiuv duqv dingc mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, benx meih nyei gong dongh meih oix zuqc daux gaux, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh biux mengh bun meih hiuv gorngv meih maaih haaix nyungc zingh nyeic. Liuz mbuo zoux nyei jauv, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong, liuz mbuo haih hoqc hiuv taux mbuo maaih nyei zingh nyeic. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, yietc zungv dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun norm-norm zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc duqv longc cuotv daaih ceix jiu-baang, yiem Iu-Mienh nyei jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, dongh Tin-Hungh bun orqc. Se naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv, meih za'gengh hnamv haic jiu-baang. Weic naaiv meih cingx daaih bun Singx Lingh nyei zingh nyeic mouz laanh mienh dongh sienx meih nyei mienh. Ging-Sou gorngv dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mouz deic se weic ceix Ziouv nyei jiu-baang, weic tengx zuangx mienh, weic bun ndau wuov mienh haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh biux mengh bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, dauh dauh Iu-Mienh haih hiuv dingc ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc. Dauh baav maaih yietc nyungc zingh nyeic, dauh baav maaih i nyungc, dauh baav maaih buo nyungc, sueih Tin-Hungh buatc fai sueih Tin-Hungh longc ninh mbuo. Haaix dauh a'hneiv bun ninh mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc, Tin-Hungh ganh oix bun zingh nyeic ninh mbuo camv jienv mingh weic longc fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh, naaiv za'gengh zien haic nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo gaamv duqv longc ganh nyei maengc, gaamv duqv fongc horc maengc bun Tin-Hungh longc, fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang fai yiem Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh ganh oix tipv zingh nyeic bun ninh mbuo camv jienv mingh weic longc fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.